Nalitum kaduk kami karbeng long arat ke doan atum aphan tame labang so video long pen nalitum aphan paklang pon lo labang so towar. Ko ana ke mi man nalitum theklong lo lake inghat alang saide. Munitum ke dam ke wang ko ana kiduk ji lake ilitum lake labang so video ke lang pen tame nang di chini. Lake konat a constituency ma pulong te nalitum aphan than po lake education ni Richard Tokbi a homosti lo lake Duarbagori lo. Labang so towar arwe jangje hoda bangke munitum longle aduk si chinglupo nang lo. Lapen non bala por arwe ke jang hoda bangke inghan alang pensi labang so towar dam nang lo. Lasi Duarbagori arat pinilitum ningduk meme lapen chetharak meme. Lapen karbiang long arat tum anta labang so towar ke thek long pen nang litum chini ikha. Lake education ni Richard Tokbi pini kaching thura mo phan alangli Duarbagori arat phan ke claim pislet lapen ke klem pipe pena joklo la si pini raratum ke dam ke wang pini joy ke jowan pen pini antame labang so towar ke mesen pen pini antame dam long le pin lang pini education ni Richard Tokbi jongsi ke dam tangani pen labang so towar bonai pia sonte kaching thura mo phar aning hanga sonte matha po sonte non barikha por labang song han inghana lang ha jokloji lapen dam jokloji gari bike motor lapen aparta kedam kewang joy ke joywan longji seta me pinanta Duarbagori aratum tuar ke me dam long le sila bosona lidar ilitum Duarbagori aratum ningkan pharo lapen ningkan suri le bi seta me ilitum kaching thora moke ilitum aphanang tangun elo lake Richard Tokbi alang li dailo lasi nililabang so chatai long pen kipuji gila pahalo Duarbagori aratum mathatha pini education ni Richard Tokbi alang li kaching thora ninghang hi pen apolo lapen alang li kam bi claim kli pen apot lapen alang li Duarbagori aratum aphan kam bi claim pisilet pen apot kaching thora mo aninghang hi pen apot si pini raratum kedam kewang kisung ke phonang lasela bangso video nili Duarbagori APHL sia chatai long pen kipi ponji aphan labang so video nang kapali lake nilitum Duarbagori EPHLC VP Rodarson Rongpi ahin pensi nililong labang so video nang palelo la sa alang li labang so video KN bom la pen alang li labang so video long kining je pon bom la pen ke than pon bona puthak le alang li lam thele ang ton pen arjudun igna Duarbagori constituency lo dela Richard Tokbi area thulo kunala towar ke mi development BJP phan pibom lang manta rat dum he buji thai tum ke dang ke bang siksa ko on ne bait ta dam ne yo ing han apir the baik vek dulu ya. Satu war, apa enggak aduk lo deh. Nong lihat aduk lo non arwi nang jang lo mesti di. To war ke, kedan jalan ha. Yo, site entah dam cedera an. BJP development kena lah. Hala di pulong ke claim cosi development pulong mah. Di putan lang pamicot ke development kali dia lagi. Development betul lagi. Kadok awe rong atok anu ta development betul lagi. Towar kadok awe ta mesin naing. Lanon student kita min fantastic saja. Inghan lagi. Towar. Towar danger yo. Inghan. Nah, baik kita amtum ta, osomar tu manta, kepon kewan sisa. Itu kita min pan sisa pik, so development nang hade. Nasi karbeng long rat atum antam nang litum theglong lo lapen arju long lo
la pen ang litum chini lo je Duarbagori arat koan si kiduk kisung la pen pini kedam kewang aphan akime towar kime la pen dolong la pen kedam kewang koan akiduk akisung ma nang litum theklong lo la si korte rodarson rong pe hin pen litum aphan la bangso a video pen litum aphan paklang polo la si Duarbagori arat tum chini tha pini jom si litum labang so Duarbagori arat kaching thur nangji pulong te litum kam ke claim la pen kime sanaledar invite hunangji apor nang li tanglo la si labang so kilo berta lansi nili ripik check po cardom